Tucokere kiri gicigo bunge kia Buuri ndene ya kaunti ya Meru, aria akari ba Njuruta ni bacumirite na muthuro jumunene na guteta ni kiria bakuuga ni kuthukanga kwa barabara ya Muti. Ni aria bonenie kurega kung'anerwa kwao nontu bwa barabara iji, bakiuga nithiritwe ikibathangikia na mono mono kagitene karia kuri na mbura. Kuringana na akari baba, barabara iji ithiritwe ikibacumbura kwa kagita gakaraja, aria barombete atongeria ba kaunti na kinya ba thirikari nene gutigira ni bagutonyera kubathondekera barabara iji nikenda bakomba kumitumira na bagakara ta akari bangi ba gicigo bunge kiu kia Buuri. Akari ba Njuruta wandine ya Ruiri Rwarera gicigo mbunge kia Buuri ibaciumiritie kwariria barabara ya Muti iria bakuete itirika buru. Mariitwa jakwa mbitawa Kaime, mbumite Ruiri Rwarera ward, area e Njuruta. Aja turungi njirene igwitwa Muti Road, kuuma aa gwitia mwanka ikagwatania antu ba Kithwene, ba Njuruta na Nkando. Njira ii yetu mono i changamoto inyingi mono nontu ikaraa ikigeranairwa ni atongeria, nithiritie igiita rinene mono, nontu batwi nandi kinya changamoto iria tukurukira, kuriura ikabindi umire inya wauke weterete ntaka inyara. Riitwa jakwa i Lafton Mutethia. Uni kuringana na njira uria ikai ithaa ii mbumirite, narua utikio ndirathukuma, na atongeria betu bakarite uu aana, ti batu tukarite uu aana, ni atongeria bakarite uu aana. Jontu ri, utiumba ku promise muntu gintu, kana ugwe nugwita inya gwa ukoona uria gukai, lakini uti action ukujukia. Nukwona? Na aja uju tutharimi sana jontu kwina resources ni nyingi, inao ciumaga, no itigutethia akari ba naaja, irita gutethia antu ba guntu kungi. Mariitwa jakwa i Nicholas Mwiti, ndi mukari wa itura riria Konyo. Kiria giatuma mumire thaa ii, utiona njira au nandi kwao tukuthithaithagia njira, utiona kuumira, nandi twauga twambe twatinda turi akari u 20, twauga tuithe njira angi itwiki, kenda no aritwa bona gwitaira cukuru. Na kiri mathina kathumba jaria bona. Kuumira, alafu kuumiria into kana baria baumirite gukurukia. Muntu tuge kethira ithoko weta, kana tuge i cibitari muntu akwenda gwita. Untu buu iburito jontu nandi yabindi antu bokamate bebo. Ii ukamatwe. Nandi nukwigua inya jeria ririumirua na ntigiri. Ngari itiumba utonya, bikibiki itiumba utonya. Na alafu njira ikai uu, bikibiki nikuthukanga mono. Njira cietu ithuki mono. Ukauma Njuruta kwina monga Konyo na kuja kumira ramini aa. Njira iu uri ikai inya muntu, ura muntu mantu jaumaire inya jeku uu. Utiumba inya umuthika, ninga bwakamata mwiri a njara. Inya aritwa bongo batikumba gwita cukuru nontu ibokira gwita nduuji, uti njira, inya arimu bongo bakeja bachereiri nontu batikumba utonya cukuru. Je, Muti Road ni ithuki mono, ina maguru. Na aja ugakuruka nau mbere, yaani inya utiumba gwitira nau inya maguru. Na rieromba rio kiri thirikari amwe na atongeria mwanya mwanya ni ubalikana na ubabwithiria barabara iu. Ka tuuge uu twathurire atongeria betu, inya bo kiu bathurirwe, tiga muntu erewe imbi athurirwe. Ikeja kwithirwa muntu athurirwe, yani mauntu jawe kiwe kiwe, ethire na right iria cia kwija kugita uria augite. Ndiromba atongeria betu baria twathurire, twaumire rukiri sana gwita kubathura. Itu ibatwigirue kiao buru, amwe inya kethira Murungu no atwigirue kiao, inya bo ibatwigirue kiao, nontu batu itwathithirie aki iria iria yetu, ituthithirue njira iji tutige kuthangika. Kinya ageni barija bakarigara mono, teka njira jeji itikaiyo njira ikaiyo munda. Nandi turia thirikari yetu itutegere njira jaiu, kenda inya aciari na aana, na inya batu twingo tubaringirite kura ibabati ututegera, nontu ugeta ja naria bwa Kithwene naria iguru kwina njira irimi bwega, nja tume itwaringite kura itubati utegera tukarimira njira. Thirikari ya kaunti yetu ya Meru batuthithirie inya tubarabara ja tutu twetu, gututegera inya macukuru jetu jathithathithue, gutwikira stima naja, batwi tukethwa tung'aniri. Kiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni.